Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws, thaij me ntsis khoom rau nej saib na hais tias xub kho vau. Muaj khoom los txog na, leej twg uas nug nug txog xub kho vau tau ob peb hnub dhau los no na. Vau pab noj pab nai. Muag pes xub no cov no na. Ib txhia kwv tij nej kuj nug nej toob kas qee yam xwb tab sis mas cov no ces nws yeej los pes xub li no na, nws los pes hnab li no ces yog muab qee qhov lawm no los nws kuj tsis txwm ces muag tsis laib li na. Yog li ntawd ces qhia rau nej tias muag pes xub xwb os. Yam li qee leej toob kas lub yas dawb dawb hauv xwb, los yog tus xab pis xwb no na yom. Toob kas qee yam lub yas xwb no na. Yog toob kas cov lub yas no ces nej yuav pes xub cov uas ua li kab. Yog tias nej toob kas cov lub yas xwb no ces nej xum yuav cov pes kab na yom. Mas nws ntau heev li, tau heev siv li na. Yuav cov pes kab no no mas nws khub khaj dua thiab nws laj qab pheej yig. Koj yuav ib kab no nws muaj nto 200 tawm lub na yom, ces nws tau heev siv. Yog tias koj yuav xub phob lub yas os, yog qee yam nws los pes xub no ces uas kuj nyiaj tsis laib na, nyiaj tsis laib. Ua li kab ces qhab naj li cas los muaj na, muaj ntau qhab naj na. Lub loj mus rau lub me, lub rog mus rau lub yuag li. Yog tias kho koob xub thiab kho uas vau kho kav, toob kas yog xub phob lub yas no ces nej xum yuav pes kab nws khub khaj dua, vim rau qhov tias nws pheej yig thiab nws laib ntau dua na. Ho yog tias nej yuav xub no no ces nws nyiaj tsis laib, nyiaj tsis laib ces yuav pes xub xwb. Koj txawm toob kas siv ib qho ob qho xwb no los yeej laib yuav pes xub na. Ces yog xub phob xub kho vau no ces nws pes xub li no. Qhia rau nej hais tias cov no muag pes xub os. Ces ib xub li no ces nws yeej khub xub cov nyob rau hauv lub vau. Rau qhov lawv yeej cab los, pem hoo nag los thwj thwj lawm, nws yeej pes xub pes xub li no. Ces yeej muaj txhua yam uas koj toob kas hloov pauv nyob rau hauv vau ces nws muaj no. Muaj ua li lub me mus rau lub loj thiab. Muaj kab ces nrog tib si na. Toob kas siv no yog nug tau, muaj ntau yam thiab. Toob kas yam twg nug tau na, xov tooj yog 28167721. Cov nyuag av laij ua li los mus rau roj puas yam puas tsav, rau sab uas kho koob xuj thiab phom cua na. Toob kas no xaj tau. Ua tsaug.